Pakhat tein tu zan i din ram thu ah ralkap ding ai, ngai hi heti kin tel hi a kul lo i tiang te khai, a titu te khai, tun tiang khai kin bo cuang lo, a cu lai lo, tiin matua lamah Pa Thangzamua in a rel bangin a cu lai lo ti he, kin zan ah tu a lar thah ngai i. Cemi cu lai lo lar he, 2020 election dung cia hlan pa in khai kin lar zo i, cu lai lo ti hna. Cia, ngai hi a zan te, tel kin cu lai lo ti bang he. Thungaitu kin zan te he, ngai hi a kin tel lo man. Kawlram pui dintu, sainthutu rori khai cia Pu Hlur Hmung rin. Tuna Chinmi tam ngai in Pu Hlur Hmung he Zanniat mi i ti ling lo na kho. Ruat nga sing. Pu Hlur Hmung Zanniat mi ti a ling lo tu tam ngai. Tuna Zanniat mi, tuna kan Zanniat mi te le ka la sathiam kan ti nak te ko mi Zanniat mi ti ling lo na kho tam sawn in. Ruat cu la sing. Ka tiang te pawl i le. Cun tuna Kawlram ding pa in tun tian a kin san tian in i ling dan ah i khelh tuk lo in ruat ing. Chin huappuitu rel hlah sing. A Falam peng kin ti hna, Falam Township song ah Konram he a farah ber i, Zanniat ram farah ber. A peu, Zanniat ram he a khangso rauh sele ram pua um te Zanniat te kin mithmai um ngai tu na pui kho. Kin mithmai um lo na kho mi lakah. Ai su te in kan ting kin hmu ti lam tu thudang ah dah nga sing. Kin Zanniat ram pui he, Zanniat ram pui he khangso rauh sele. Kin khua te khangso rauh sele. A ram mipui te fimthiam hnak ah neih hnak hai tu sele. Thil dang dang kin khangso rauh sele. A Zanniat mi zaran, kon ram, kon khua kin hleng i ren min kin ling tu i. Kin san ah Zanniat mi ti hnak he, mi hnenah a au, a au kul cawk in kin um i, min Zanniat mi tin kin ling lo na kho. Tunai ah CDF kin ding ngom fangin hnihsa rel hnak ah kin hmang i, Zanniat tin ramtang nei, ramtang nei maw, Zanniat ti hnak tang um maw? Ti hnihsa rel hnak khai kin hmang liang lo online lam ah. Cia tiang na sing kho, kin Zanniat mi te kin dinhmun he. Cia vai khat vai ni tu, cia Zanniat mi tu, ti salai cia, kitu ni tian ah kin tuang khawng hnak bang ah kin hmang hnak te lakah tu Falam peng thu ngawn, rel nga sing kho. Tonic solfa nei hmasa ber he Zanniat na pui sing. Cun Bible a print in nei hmasa ber khai kinmah Zanniat te na pui sing. Na pui le, kin san ah mi ten Zanniat kin ling lo i. A peu. Kin ling lo na kho. Ciang karlak ah tuni tun caan ah Zanniat kin in hnak he a hlum thil lo. Cun kin bawng sian hnak tu khat va i salai, kin bawng phan hnak tu, tuni tun caan tan tian in hlan lai ah kin pupa te san kin Zanniat ṭuan thu history sik nga sing. Kin bawng sian hnak tu Zanniat history ah Zanniat rampui he kin Zanniat mi rori in kum rei pui lo uk man lo ta sing. Kin upa, kin kong hoitu te pawl in kin history a za hiam lo hnak te tampui um i, kin cak lo hnak tampui lo um i. Cun pakhat tu kin Zanniat mi te tu mi ramri kan in neh tek mi tawng ai mi neh pawl i, mi tawng pawl i lo i sing. Tuni tun chan, tun kin san tian in mi ram ah fe ai, mi ram uk tu in amate ram ah mi tawng pawl i lo i sing. Tunah Kawl ralkap cozah Min Aung Hlaing ralkap te kin tawng ti hnak tu a pon zong a kha um se cia tu tawhlan yi man in a tawhlan yi in tawng i sing na pui khal kho. Ning ram he Zanniat ten ning ram ah thu nei tu in ti pung san in mi ram ah lut in meithal aw in kin Zanniat te cabang kin mizia i lo i. Tuni tian in. Cia tunah Zanniat ram ti ai kin rel di ve hnak hai kin pupa te san lai pa in tun kin san tian in Pathian in kin pe hnak Kawl pawl hmang le sing kho pathawi a nei ṭha in he felfai no in tuni tian nei i sing. Run tipui in nisuak lam tian in nei i sing. Cun Kawlrawn lam a rin Zanniat kin pupa te in khuadin hnak tam ngai um i, ciangte tian rin Zanniat te pawl he mi kin tam, kin karh zai, ram kau ngai na pui sing. Cia na pui khal kho, matua lam i rel bangin, Falam Township sawng ah rin Zanniat mi he mi ten kin lo ling lo. Cun Zanniat ram um i ti khai kin ling cuang lo. Cun Falam Township ah a farah ber khai Zanniat ram te tiang na sing. Na tiang te kin i manin Kawlrampui dintu hnak le Chin ram a tharin federal rampui dintu hnak ah tel ve kin kul ti ruatin a kim a sawm cawm hnak i lo tuni tun caan ah kin ralkap te tun ah sum pek khai um i midang te pawl khai kim a sawm cawm hnak i lo amah te thin suakin i thing khai poi hlah tiin he Kawl ralkap he a kap tu ing ti a i lut te pawl in he te pawl in Zanniat hrangah Zanniat hming in ding tu ing ti kin ti a i a lungkhim hnak vum ah tuni tun caan ah ding tu i sing. Cia he kin thiam nga sing, upat nga sing i kin ralkap te pawl khai cia kin nai ngan i um dan te khai ling thiam nga sing. Cun kin Zanniat rampui in he asoya level ah, asoya level kin ti fangin a khua level ah va i tu seh, i hlah le a peng level ah va i tu seh, i hlah le a Chin level ah i tu seh. Mi zawn zawn in, mi zaran in, a sang ber kin hleng ta lo in rin, mi zaran tal tu peng zuam kin cu ve i. Cun man tuni tun caan ah Chin zapui bangran ngai a tel thil hnak Chinland Council ah tuni tun caan ah Zanniat ram ti hnak he kin recognize ai kin tel thil hnak he thil mawi ngai kin tel phu hrimhrim i ti he Zanniat mi ten pom thiam tlang a sing. Chin Federal rampui ding i le kho. Cia Federal rampui ah mi te thawn zaran in tel thil tu hnak kin thupui ngai. Cia he federal a i hnak hrimhrim i. Cia ti fangin covo ah i tu seh. Mi te thawn bangran in rel tlang thil hnak nei tu ve i sing ti he tuni tun caan ah. A cami kin rights, rang pon hmang le sing ko rights. Kin pon in tu covo, cun ram thu hla rel le sing ko tu. Mirang pon hmang a sing. Indigenous pawl pon in le kho tu thane dangin ta. Kin te pawl thane dangin ta i sing. Tuna Canada ram ah um ing kho, he ram ah umtu thane dangin ta te pawl in naingan yi a ling lo man in cia. Mirang te in zawl le. Cia lek zo lo, Mirang ten hlan lai ah a zoh suam in a ci mit tu tian in bawn le. Tuni tun caan ah. He ram neitu te tuni tun caan ah. A pai mang. Catin um i hang. Ram nei lo in a vai ai tuni tun caan ah ani te he ram neitu te sawn in kin ram he catiang i he ram neitu hmasa te kin mah ing tiin he. Nei ngai i lam ah feh la la tun ah a rem hna bawn la la. Tun nai ah he ram neitu te miphun pakhat tu Canada asoya in he ningmah neu in ukchuk i tawrel thil hna ning petu ing tiin khai cia tuni tun caan ah he Canada rampui rin catiang in dinhmun hleng i kin tu tuni tun caan ah kin ram pai lai lo i kin miphun khai um lai i Caman miphun pai le kho ram pai tu ngawn i bang cia he kin Zanniat rampui tu a Falam peng kin ti hnak hlan lai tu Falam peng kin khai ko lo i tunai ram he Mirang te pawl British record si nga sing Central Chin Hills ti i bang Central Chin Hills song ah he run tipui a i nisuak lam rampui a ram kau ngai he rampui he tuni tun caan ah kin a ram ah a ram rori a i sunfum mai suak lo te pawl hrang ah rin he Zanniat ram i tin thinlung ah kin mithla ah cuan in tuni tun caan ah thupui ngai in ruai in dingpui i sing. Ram sung ah umtu te i tu seh, ram puai umtu te i tu seh, tuni tun caan ah miphun ram ruat in thu ruat thiam in in beng tawk tel cang a si. Cia tian i rel ben hna i salai. Cun tun teng ah, tun teng lep lo ah kun thupuina pakhat tu zei i ti fangin Kawl pon hmang a sing kho. Tawhlan yi he thupui ngai in dah nga sing. Tunai ah hming sal tu mawi lo man Tidim tawng le Tidim tawng hnak tuni tian neh lo i lo in hlum kho. Tuna Matupi lam ah tawng lala kho. Cia tiang in um le sing kho tu. Kawl ralkap uknak he a bo tu lam kin daih maw, a san sau rawi kin daih maw ti kha ruat pha um liang lo tuni tun caan. Cemanin tuni tun caan ah kin ralthohnak he zei hrangah raltho i sin ti hnak kin fian tu ve si lai tuni tun caan ah. Kin sung le khatte, u le naute lo vangin thi ni siang aw singin, inn le lo pai in vak, inn pai, inn ral, inn kang siau hrekkhat nupangte tu, tuma zan i mi lo khai, i thei midangte khai, tun hemi ṭawhlan i ah nupangte pawl, pawl pon in maring cin in, sualpui in, rek in, a inn rori ah tai in, ciangte khai, zeitluk in thinhnawm kul i tuni tun caan ah. Ceman, ṭawhlan yi thupui ah dah lo ai, ṭawhlan yi lo sawn ah, a khun yi ngah tu le thupui ah dah pang nga sing maw, kin zan i mite pawl khai, ruat nga sing tuni tun caan. Mite mitthli far hnak, a thisen luang hnak te khai, ruat sah nga sing. Na u le nau na sungkhatte lo i ta salai ta ruat tu ve la. A kin ma tuar lo man ti khai kin um pang thei. Cemanin tun tengah ṭawhlan yi thupui nga in ruat nga sing. A zuamtu i sing, nehnak tu Pathian hnenin thinlung thiang ngai in miphun ram hrangah tuni tun caan ah a tawng caan i, a tawng caan ah kin tawng, kin rek thliah thlo ai, kin in tawng lo fangin tu kan tiang tu ang sing, tuni tun caan ah. Ceman a tawng zuamtute um, a tawng zuamtute pawl tha pe nga sing, tuni tun caan ah. I rel li den hak, i thu sau tum, i rel li den hak pakhat tu. Kin ralkapte har ngai tuni a tian ah rong ei din khai tu seh, thil le ri khai a hun hnak te khai sei. Amahte daih bang, daih bang tu thu dang sei. A tham tu tian in rin pe ben lo la kha tuni tun caan ah. Ral tawng ṭen to ah a tel he upat tlak a si i tuni tun caan ah. Cia hrimhrim he upat tlak i tuni tun caan ah. Cemanin nu le pate, ramdang ah umtute pawl, cun a hleice ram sungah a ṭen to ah kin dingpuitute, rualpute pawl, ning upat i ing, upat tu nih, ning upat ing, tuni tun caan ah. Cemanin ral tawng hnak ah, tunah ruat si nga sing kin hiang ah, kin hiang ai, Hualngo te pawl in ral tawng hnak ah thupui ngai in tel ai, tuni tun caan ah Kawl ralkap te um thil lo tian in amah he Hualngo ram tian tunai Rihkhawdar ram, cun international boundary maw, international lutsuak hnak hmun he Ṭiau hmun rori ring control ben a um he zeitluk in thupui i, zeitluk in thil pha i cia he, ca tiang in he, kin Chin ram ah a vek in Chin mi ten he control ben siau sing lai. A zei pawl kom in control ti hnak kin thupui lo i tuni tun caan ah. Kin thupui lo. Zei pawl kom in a ram neitun control tu seh. A tawng hnak ah tel tlang tu ma sing ko. Cami thinlung, thinlung puitling ngai ding nga sing. Tuni tun caan ah. Rihkhawdar a ram neitu ten uk thil tu in, Chin mi ten uk thil tu in control ben bangin, Tidim khai uk thil ve salai. Tunai Falam khuapui khai uk thil salai. Tunai Matupi khai uk thil salai. Nota bera, Kawl ralkap a dim a um hmun, a stronghold pui Chin rampui song ah tu. Kin ling sual lo le kho Hakha rin. Chin mi ten Kawl ralkap pakhat khai um lo in uk thil sing lai, zeitluk in pha tu i. Tuni tun caan ah kin ṭawhlan yi he thupui ngan ruat nga sing. Cumi lakah ṭawhlan yi kong in ram kilkhawl tu i sing. Ram pha fangin ṭawhlan yi kin ben hnuah fangin khai kin ram he tun pah in a kilkhawl tu dan lampui he sial cia ai, rin cia ai, thil a um tu hmun neu neu kin rem cia lo le kho. A cam cu ah rel tu fangin kin hnuah tu lala i. A hnuah hlan ah tun pah in tuni a tun caan ah. He tun he a cam cu i hang. Mi te ta in kum khat kin hnuah na pui kho kho. Kin hnuah ze cuang lo i, tuni a tun caan ah. U le nau te, kin phunpui te, ti cia. Kin sawm i hiam, cia muai tu salai, a hnak thawn, cia caan he host hnenah pe hiam, cia midang te hai. Caan nei tu lai ma, cia tian tu selaw i ang e. Kin thawn hnak voma tam ngai ang hnak nei sing, kin lingkul hnak tam ngai kin dinhmun tu lo, kin ding hnak te, tam ngai kin rel i le, kinma pumpak ṭhen ah Zanniat ni i le sing khaw, kinma miphun i tin thinlung na in thu ruat tu in sawm dun i sing tu nai, Salai Thangte in kin ti zo bang pa in, Zanniat mi te mi thiam thiam mi pha pha um in khai Zanniat te ti he ai sun kha kin ling lo. Cia tang zeimani ni ti he tun caan ai he online lam ai kin thlirtu mipui vek sen in khai, zeimani min Zanniat mi ti hnak he kin mi thiam thiam te tang ling lo i ni ti hnak he ruat a sing khaw. Kinmah veve miphun dang ah, a miphun dang dang ah kin hiam tan kha mi miphun dang, kin hiam hmun miphun, kin ven hmun miphun, kin uar hnak miphun tein kin miphun kin ti cuang lo maw? He tu Zanniat mi kin ti tho tho i. Cia manin a thlirtu vek sen in kinmah ai i hnak rori he ling a sing khaw. Tuna ralkap ni niu te khai kin nai ben zo i manin kinmah ke vum niu ah dingin kin ram kil khawl, kin ben tlang thil tu hnakin kin thil tawp ṭen in suah tlang in kin nai kin siah kin thazaang suah tlang ria sing ti he, he tengin sau dun hna nai le sing.